اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Persoalan menyangkut masalah Al-Quran dalam HP dua lagi. Jadi, nyang ka ada teumah ilmu pertama sekali, na pendapat yang mengatakan ini memang Al-Quran, cuman tumpu kepada cahaya. Jadi, ketika ada pelik, maka ada simpanan. Kemudian yang saboh paham tu yang mengatakan bahwa itu sama sekali tidak dianggap sebagai Al-Quran. Jadi, mungkin untuk penjelasan itu sendiri. Memang Quran lam HP ka lheueh lôn peugah pembahasan awai lam sahara nyan, lé mantong ketua lôn. Nyang ubé buet meunyoe nyang lahé takalon, sabab takih bak tulisan. Tulisan bak papeuen tuléh, bila papeuen tuléh nyan kon khusus untuk Quran. Meunyoe papeuen tuléh khusus untuk Quran, papeuen tapeurunoe-peurunoe demi Quran, nyan dak ka meusampôh nyang jeuet mat hana seumayang. Nyoe kon khusus untuk Quran, teupeu inan lagèe papeuen tuléh bak rumoh sikula. Kon papeuen tuléh bak rumoh sikula, peurunoe Quran pih inan, peurunoe peue laén pih inan, papeuen tuléh. Nyan HP ka lagèe nyan model. Nyoe watèe geutuléh Al-Quran mantong, han jeuet mat bak ayat nyan. Sabab jih kon khusus keu Quran. Ha, lagèe tong. Tong hana khusus keu Quran. Nyan watèe geupasoe Quran lom, tong nyan han jeuet mat tentang Quran mantong. Nyan tong. Tapi meunyoe tong ka geupeugah khusus keu Quran, nyoe tong nyan nyoe han jeuet mat. Lagèe lapék Quran, hana lé Quran dalam, han jeuet mat, nyan lapék ka khusus Quran. Ha, jadi huköm jih lagèe nyan. Meunyoe takalon lagèe nyan bak geupeugah bak papeuen tuléh, nyang aula bak HP adalah nyoe HP umum. Nyoe papeuen umum. Watèe meutuléh Quran, huköm Quran. Watèe hana meutuléh Quran, hana huköm Quran. Watèe di layar nyan mantong, ya? Ya, watèe deuh nyan mantong. Ya, ya, meunyoe hana salah lôn. Nyan jildun nyan, kulét nyan meunyoe itisal, nyang hareuem tentu. Nyan pih hana ka teuingat lôn lé. Ha? Ha, itu meunan teuingat. Tapi nyan meuka khusus. Jadi ketika infisal, jadi nyan hana hareuem, hana hareuem meusentuh. Saban lagèe gampông jameun tika dua. Ha? Tika dua ka gua lapék Quran. Jadi watèe tika dua, tika dua, tika dua lapék, ya. Lapék. Nyan hana makhsus. Jadi, tapi nah, lapék nyang na. Ya, ya, kheun mushaf. Bainal jildatain. Ci kalau ni ibarat lagèe kitab. Lapék Quran nyan. Kita lain lah, dah teuingat lain. Lalu nyang kedua, Bang Ayah, Quran lam HP nyan meunyoe ka tampil. Di saban kan? Ha, meunyoe ka tampil nyan, nyan, nyan dia. Nyang Quran nyan jawaban nyoe kan? Ha. Tadi saban. Meunyoe keu lapék kan? Ka tampil, berarti nyang hana tamat tulisan dapur diri HP, makna ya. Ya, Bang. Tamat, meunyoe lôn mandum. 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 Kan tanggong han jeuet kan? Mam kita cukéh bak lapék kan jeuet. Meunyoe watèe tampil, meunyoe atra umum. Meunyoe khusus untuk peurunoe Quran, papeuen tuléh, meunyoe khusus untuk peurunoe Quran, nyoe adak bak hana meutulisan Quran, han jeuet tamé, han jeuet tamat kan? Ha, teuma meunyoe papeuen umum, bak nyang tulisan mantong. Ha. Ada bunoe ayah jileh nyan saban. Kiban saban? Ada terpisah hareuem cit seulama mantong nisbah nyang keupada kulét Quran, hareuem sentuh hareuem mat. Ha, hareuem mat boleh. Ya, nyang kan? Ada kata pisah, sabab keubiah meunyoe karang khusus, ada hana lé Quran di dalam, kheun kulét Quran nyan, mantong keu nisbah Quran baru. Oh, ya. Amma munfasil anhu fa yahrumu hamluhu wa massuhu, ma damat nisbatu ilaihi. Hana si dikaduk ke bunoe. Dikaduk kan khusus that. Anu mi, tengok hana kheun lé kaduk Quran nyan. Mantong kheun dikaduk deh.